Ассаламу Ӏалайкум, нохчмахкахой. Тахана шу долчу хьошалгӀа лаьттина тхо, шуьга цхьа кӀезиг вай махках лаьцна дийцийта, хӀунда аьлча вай хӀокху ДегӀастанара хилла ца Ӏаш, дозанал арахьа дуккха а вайга хьоьжуш, вай хӀун леладо хьоьжуш, тӀаккха хӀокху махках долу хьал довза лууш, тӀаккха истори дукха езаш, и изучать еш, вай нийсарх хилла ца Ӏаш, кегий нах бу чӀогӀа тӀекхиадо, и хӀума ца хууш. Царна иштта шуьга хӀокху махках лаьцна цхьа кӀезиг дийцийта веана ву со. ТӀаккха вай Руслане дош делла, хӀокхунга доладайча бела хетара суна, шуна хӀун аьлла хета? Бела. Руслан, ахьа доладай дийцахьа. Вай ма хаъара, вай цхьа доккхачу къоман олаллехь ду, даима хир долуш ду, жимачу къоман. Даима хилла а ду иштта. Церан вай иштта иза бала бац, цецвала хӀума а дац иза. И вайша ваьш нисса езаш, кего езаш ю иза. Нохчмахкахой ярташ, кхин йолу нохчийн ярташ, шайн кӀорггера, генара хьайогӀуш шайн истори йолуш, важа яхкина дуккха ха йолуш ю хӀара ярташ. Тахана вай Нохчмахкахь а ду, ЯлхагӀа махкахь а ду вай. ХӀара ЯлхагӀа махка баккхийчара хьадийцарехь, уьш талламаш бичий, дукха къена юрт ю хӀара, дукха шира юрт ю хӀара. Баккхийчара дийцара, дуьххьара хьан йиллинчу хенахь ЯлхагӀа махка, хӀокху хьабаьхкинчу хенахь ялхой, бийцарой, Нашхара шарой баьхкина, и хил дехьа беш вайнаш бу аьлла, яхьъа яхьаш. Ю цигара хьабохуш Макажа, ю тӀаьххьара дӀа Хойхьа Ӏийна дуккха хан йолу. КӀезиг хан а ца Ӏийна, цхьа 50-10 шара Ӏийна цигахь аьлла. ТӀаккха мехкаша цхьа адам доцуша, айъелла йолуш, шайра йолуш, гӀаш горный плато олу цунах. Иштта меттигаш хилла уьш, акха меттигаш. Цу баш адаман тӀегӀерта меттигаш ца хилла уьш, хӀунда аьлча юкъахь хӀорд хилла хьадийцарехь, Ростовна, Кавказна юкъахь. Яхьъа яхьаш цара дийцарехь, 1250 шо иштта хан хир ю аьлла хӀара юрт йиллина, ЯлхагӀа махка. Дуьххьара баьхкинчу хӀокху цхьа хьун ца хилла аьлла. ЯлхагӀа махка юьллучу хенахь хӀинца и гӀордалла йолу агӀо ю иза. Тебий кӀотар олуш цхьа меттиг яра цигахь. Эццера дӀадо Накхарбира кхаччалц ялх шовда хилла аьлла. Адамо даима массо а заманахь хи долу меттиг лохкуш шена, хӀунда аьлча хи ца хилча адам даха ца ло, хене ца дало. Ялх шовда долччохь йиллина ю хӀара ЯлхагӀа махка аьлла. И доккха шовда олуш цхьа шовда хилла воккхахь, оцунах гумс хилла алара. Баьӏшернашка, эзаршернашка и меттиг охкуш, охкуш, охьайахана хӀара меттиг вара. Тахана белта дехьа а ваьлла, ЯлхагӀа махка сехьа бӀаьрг тоьхчи, и меттиг чу егга, и чу текхна гуш ю иза, экъанаш ю массанхьа а. Цул тӀаьхьа хӀокхе хьун яьлла, цхьа меттигаш, хьаннаш йолуш, цхьа шен шорта шовданаш гуш а девлла, адамаш Ӏан меттиг яьлла хӀокхунах. ХӀуманна дӀадоьдуш яздина ду-кх, цхьа хьовзарший даьхкира, церах хӀокху хьун йолаелира аьлла. Ткъа яхьъа яхьаш олу бахара, уьш хьовзарший ца хилла, Дала дахкийта маликаш хилла, цхьа меттиг тая, адамаш Ӏан меттиг яккха. Цхьана заманахь уьш бусалба хир буй хууш, цхьа керстанах тӀегӀертар буй хууш, царна дуьхьало меттиг яьккхина вара. Дуьххьара ЯлхагӀа махка охьахевшина меттиг, тахана и Тебий кӀотар, и цунна лахь йолу меттигаш уьш ю аьлла баккхийчара. Схьахетарехь, хьадийцарехь, хьалха заманахь и цамгарш сих-сиха лелхаш хилла, адаман лардала хууш ца хилла. Цигара охьабевлла, шозлагӀа йиллина алара, и кешнаш тӀехула йолу меттиг, цунна лахь йолу меттиг йоккха юрт, жима юрт олий, цӀераш йолуш. Цигара дӀабевлла, хӀинца тахана йолччохь кхузлагӀа йиллина ЯлхагӀа махка. И хьал тахана ладоьгӀчи, массо а юьртахь а ду. Масала, хӀинца Ӏенкхалла, хӀинца ша йолччохь доьазлагӀа. Цхьанхьа дӀайоккхуш, вукхахь хьайоккхуш йиллина ю олу церан, и хӀума хууш болчу наха. ХӀокхунах хилуш иштта хӀокхунах сурт хийцаделла, ландшафт олу цунах гӀазкхаша. ХӀокху мехкан сурт хийцаделла, хӀокхунах лаьмнаш а долуш, до исбаьхьа хаза меттигаш хилла хӀокхеран. Адам хьийса а йохуш хӀокху метте, нохчий боцурш, кхидолу къаьмнаш, хӀокху лаьмнашка бохий, сих-сиха вайна гуш бу уьш. ХӀокхе боху, меттигаш тайина делла, бена а боьлху, шуьйта а боьлху, кхечухьа а боьлху. Вайн Дала белларг чӀогӀа исбаьхьа хаза мохк бу. ХӀара мохк ларбар, хӀара цӀена латтабар, и вай декхар ду. ХӀара баккхийнаш бистхуьйтур бу-кх вай тӀаккха. Руслан, хьайца беххо цӀераш йийцича иштта. ХӀара Элмурзаев Бадрудди ву, хӀара Усумова Яхьъя ву, поэт волуш нохчи. Илахь Ӏаш вай ИбрахӀима юьртда а лаьттина, шен Ӏедал белхаш бина стаг ву. Дехьа йистехь Буршай Хьалим ву, нохчийн критик волуш, филолог волуш, поэт волуш. ТӀаккха хӀокхерах муьста мила хуьлу вай? Бадруддин хуьлу иза. Бадруддин хуьлу. Шу марша догӀийла, даьхкина Дела реза хила шуна. ТӀаккха тхуна чӀогӀа хаза а хийти, ха бала а кхаьчча, юьрта бала а кхаьчча, тхуна тӀе а даьхкина. Иштта тхоьгара, иштта тхуна хуург, тхуна хӀара тхоьга передача ю аьлла шу даьхкарна Дела реза хила юха. Хьо Султан ма бохху къамелехь, оцу Нашхара адам ма оцу Яхьъя-Хьажа бохуш, воккха Ӏелам стаг вара кхоккха, цо дина долу къамелехь, тӀаккха вай Белтахь вара Исраил бохуш, 1882 года воккха стаг вара вай ялхо волуш. Цо динчу къамелехь, шоьтахь 11, то есть Нашхахь, шоьтахь аьлча Нашхахь дуьххьара тайпанаш къаьстича 11 тайпа къаьстира, эццера тӀаккха охьабаьхкира, охьабохуш, массо а хӀокху мехкашка ялхо хӀокху ЯлхаМахка веара, шоной баьхкира, беной баьхкира, дуьххьара беной баьхкира бохуш, Яхьъя-Хьажа шен къамелехь, вай хиллачу 1983-гӀа шарахь хилла болу ялхой, бийцарой гуламехь дира и къамел Яхьъя-Хьажа. Иштта хӀокхахь хӀара юрт йиллина, юрт йиллина, хаза бега бертахь а болуш, хьо хӀара вара, важа вара а ца бохуш, тӀебогӀуш болу, тӀемаш болу зама а хилла, хала зама а хилла, цхьа а вовшех къаьсташ доцуш, хаза бега цхьатерра дӀа а хӀиттина, ларъян езачарна ларъеш, болх бан безачарна болх беш, вовшийн дола а деш, иштта хьолан и Ялхой мохк аьлла, оцу охьавеана волчу ялхочух цӀе а тиллина, хьолан хӀара юрт йиллина. ХӀара йиллачхьана дуьйна, хӀинца тхуна хууш йолу историца, хӀинца суна хууш долу хӀуманца, суна оцу баккхийчаьрга ладегӀарехь, суна каракхаьччал цхьацца архивашкахь тӀехьажарехь, тхан цкъа а къестамаш хилла бац хӀокхахь. Тхан хӀинца а бац и къестамаш. Дика-во хилча, дерг цхьа вежарий хуьлий дӀахӀуьттуш ду. Иштта Ӏар-дахар, иштта дӀадоьдуш ду тхан. ТӀаккха беркате юрт ю, дика юрт ю. ТӀаккха бакъду, хӀокхахь хьажал тхан хьалха хилла. Вай ворхӀ вешин йиша олу-кх вай, и ворхӀ вешин йиша хӀокху метта тхан ЯлхаМахка кешнашка дӀайоьллина ю. Вайна оцу кешнашка дахаш гур ду чурт долуш. ТӀаккха оцу ворхӀ вешин хилла йолу бӀов, оцу дӀа Хьашт-Махка дӀавоьдуш, оцу кӀел агӀархьа хьалха некъ бара-кх, со пхоьалгӀа классехь волуш, 65-й, 6-й года оцу Хьашт-Махка тхан ненан йиша яра, тхан ненаца оцу Хьашт-Махка лелла со, и ворхӀ вешин и бӀов йоьхна дӀаяьлла а яцара оцу хенахь. Иштта цхьаццанхьа 2 метр, цхьаццанхьа ах метр охьа а Ӏаьнна, и тӀулг болуш, и цхьаъ яра, хӀара ю ворхӀ вешин бӀов бохуш. И цхьаъ и ворхӀ ваша а Ӏийна вай. Иштта хӀара махкахь цӀе йоккхуш хилла йоккха юрт ю хӀара. Иштта хӀинца тӀаьхьадисина долу тхо, хӀинца охьадогӀуш долу, хӀинца баккхийнаш дӀа а бевлла, кегийна баш тхо ду моьттуш вац со. Тхешан ницкъ ма кхоччу, иштта вовшах берта дагӀа а гӀерташ, нахаца тардала а гӀерташ, лула-кула йолу ярташций. ТӀаккха иштта дӀа хан токхуш ду-кх тхо. Иштта изза дара-кх сан ала, Дела реза хила-кх шуна юха тхоьга иштта дистхила, тхоьгара хӀара интервью эца, хӀара юха оцу вай махкана, махкал арахьа дӀайовзийта хӀара яккха даьхкина, Дела реза хила шуна. Шу марша догӀийла, тӀаккха хӀокху ма-аллара, хӀара ЯлхаМахка, 9000 кӀур болуш, ша хьалаьттина, цхьа ун-Ӏад йоьхна а ю. Бакъду, хӀара ЯлхаМахка дӀа цхьа ун-Ӏад хьаьрчу хенахь дӀа ца бовлуш, дикка адам дисна, дӀа тосур яц вай хӀара юрт бохуш. ХӀара беркате а йолуш, ийман долуш, тӀаккха хӀокхахь, иза кешнашкахь виъ эвлаяъ дӀавоьллина, юх-юха виъ эвлаяъ дӀавоьллина меттиг ю. ТӀаккха Яхьъя-Хьаьжа эвлаяъ хилла бохуш ду иза, иза Ташу бохуш хилла, Ахьмад бохуш хилла. ТӀаккха церан беркатца хӀара ЯлхаМахка лаьтташ ю, хӀокхара ма-аллара, хьо хӀокхунна тӀе хӀокху тайпана вуй, со хӀокху тайпана вуй ду бохуш, вовшах къестамаш а боцуш. Цхьа йиша-ваша а хилла, диканехь, вонехь дӀахӀиттина а долуш, вовшах орцах а дуьйлуш, вовшийн дог а оьцуш иштта лаьтташ ду, хӀокху тӀехь лаьттар долуш ду. ТӀаккха хӀокху Берта бохучу беш ву сан даим хӀокху сехьа а велар, хӀара юрт а Дала иштта дика дина юрт ю, чӀагӀо ян дуьненна а йойуш, махканна а йойуш юрт ю хӀара. Дела реза хуьлда шуна, даьхкина а, Дала сий дойла шун. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи таӀала ва баракатухӀ. Шу марша догӀийла. Бисина берш марша могуш хилла. ТӀаккха. Бакъду, со хӀокху мехкан долу юьртахь Ӏийна а ву, хьан нах бойзуш а ву, хьан меттигаш йойзуш а ву. ТӀаккха. ХӀокхахь дона хилла хӀуманаш дойзуш а ву. ТӀаккха. Вон хӀума когаш кӀел дуьллуш, диканиг дона дӀа а дуьйцуш, машарийниг ала а олуш, къаьхьа хиларх хӀума вовшах тардолуьйтуш, Дела цхьаъ хиларца цецвина бакъдолуш, оцу Яхьъя-Хьаьжас дӀадолийна долуш долчу хӀуманца, цуьнан беркатца, массо а хӀума а дисина долу хӀума чекхдолуш, иштта тхо дӀадахана а ду. ТӀаккха. Ала хӀума долчу юрт яцара, айхха нах бац хӀокхахь, зуламе нах бац хӀокхахь, Ӏедал дуьхьал нах бац хӀокхахь. ТӀаккха маьрша Ӏийна нах бу хӀокхахь ша берриге а. ТӀаккха бовш совца а бора оха дуьйна Ӏедал дуьхьал хилча нах. ТӀаккха таханлерниг санна, хан хилча, де хилча, паргӀато хилча, хӀун эшара, мохь ларбан хӀун эшара, дина хила хӀун эшара стаганна, дуьне хӀун эшара стаганна. Дела реза, олу ас, массарна а, хӀара вайна тӀехь низам латточарна а олу. ТӀаккха хӀара вай дуьйна хӀума дагахь латтош болчу дуьйна баккхийчарна а олу. ТӀаккха хӀокху шимма, воккху шимма аьллачунна тӀетоха дуьйна, баккхийчех лаьцна дуьйна, цхьаьллиг цхьа хӀума а дац сан. ТӀаккха дика хилар доцург. АлхьамдулиллахӀ, оцу кепара дуьйна, чекхдовла а гӀертар ду тхо, тӀаккха дӀадаха а гӀертар ду, Дала мукъалахь, барт бу тхо, ийман ду тхо, ислам ду тхо. ТӀаьхье Дала беркате йойла массеран а вай. Амин. ХӀинца хьо хилла дистхьа. ГӀалгӀай-Махка йиллар история. Эцин бала кхочуш лелла бу хӀара нах, жимош дуьйна со. ГӀалгӀай-Махка истори йозийла а дацара, цхьана юьртан истори йозийла а дацара, хӀунда аьлча вай тӀехь лаьтташ долчу совет Ӏедало идеологи ца дагӀара и, цара цхьа къам дала вай массеран. Истори хилла яц кегийчу къаьмнийн. Шаьш дина шуьга нах, шаьш деана шуна йоза дешар бохуш, иштта политикара дӀахьош. Таханлерчу дийнахь вайга кхаьчча хӀара хӀинца. Вай язъяхь истори хилла, ца язъяхь хир яц. ТӀаккха доцург кхолла а ховш, харц хабарш а дуьйцуш, истори язъян цо истори ца хуьлу. Цо зулам до. Цо халкъана юкъара, тайпанаш юкъара барт а эгӀабо. Ткъа сайна хеззаргге, Ӏилманчашций болх беш ву со, вайн Ӏилманийн академехь. Сайн ас баккхийчара хоьттучу, сайн дийцинаргге, таханлерчу дийнахь царна карийнаргге вовшахтоьхча, суна хӀуттуш долу сурт муха ду нохчийн истори. Яхьъя-Хьажи дукха хӀиттина аса, лулахо вара иза, Дала декъал войла иза, Ӏиналла дехьа ваьлча, бешалла дехьа волчу водар со, тхоьца къамелаш хилар, историх лаьцна. Ӏаламат доккхий хаарш дара цуьнан, эцу агӀорхьа, кӀоргера Ӏилма дара цуьнан. Цо муха йийцира аьлча истори, таханлерчу дийнахь хӀинца Тесаева Зенах бохуш цхьа тайна кӀант ву, билгалвеш Нажи-Юьртара. Иза Ӏаламат чӀогӀа беркате кӀант хир волуш ву, хӀинца де беркат даьлла а ву шех нохчийн истори талларехь. ТӀаккха массо а цунна реза а ву, къаьсттина тептарш тӀехь болх беш ву иза. Яхьъя-Хьаьжас дийцарехь, хӀара ма-аллара, 1500 делахь, я 300 шо делахь, иштта йиллина боху хӀара ГӀалгӀай-Махка юрт. Яра хӀокхул хьалха кхузахь адамаш даьхна хир ду. ТӀаккха хӀара мохк даима хила адам дукха долуш. Шахьар бохург иза городской эр ду-кх, гӀали бохург иза суьртехь хилла, адам дукха долуш. 9000 ур болу шахьар алар иза харц хир дац, хӀунда аьлча хӀара мехкаш таллуш лелаш болчу Алани пачхьалкх йолчу хенахь иза юкъадогӀуш хилла хетий вай, хетий вай. Цара дуьйцу кху яккхий шахьарш яра ламанций, аренций Нохчийчохь бохуш. Иза кхечу къомах болчу Ӏаьрбаша а, гӀезалоша а, кхечара дуьйцуш ду уьш, туркоша. Ткъа ГӀалгӀай-Махка йиллар хӀокху иза вай юрт йоьхначул тӀаьхьа